Arui ngathor hi ithum kashina kharāwui kharinga tui share sākhavai sāsa, kha chi masāranglakha kathar sāda rākada khalei ngasotnaobing khanganing khami kala akshida yarui katonga theingarumngaiya. Okay, khangateila, okay, thank you. Khangateila zangmarāwa. Grace, where are you? Grace la rākada lei, ningshihaira, katongali welcome sāda lei, katongana pāng kaphemisa. Ishi Tangkhulnaobing hi mangarok thinamana. Angya Grace li add sākhami atam tharan, "Hi all, i Grace na, Saint John Hospital wui eina," da ana greet sāya, ishi khipākha response masāmana. Kha ina phaninglaga ishi Tangkhulnaova masātheisālala, Waikei shimreina kahāng thāda wuklungva lumtur hai ya. Wuklungva mathān mareolāka. Kha hāngshok hāngzang sāpa hi ishi masātheinamana. Sātheikhavai sāsa. Chieina kathar rāzangda khalei nathum katongali, member ithum saikorawui kala yaokhameiwui ringkaphā welcome extend sāda lei. Aja zimiksho hi ringphākhailāk kahaiya zimikshona. Zingyatla khamathā mida lei, ngathor kathui atam tharan, teomei teomei thāda zingyat hi kazing sila leisāhaina, kasui haklāk eina rāhaira kajiva hi feel sālaga member kachungkha hi kapili leishimeoni kada ning khariklāk eina leisai. Kha Vareli khorumngai riwui eina mathāthup eina arui ngathor hithāda church wui rāzangda khalei katonga theilaga, nathum katonga mirinwui vang Vareli ningkashi masot mida lei. Aja zimiksho hi Advent wui khare Sunday ithum celebrate sāda lei. Ajawui ngathorwui topic na The Promise of Hope. Kachihānwui tuingashit kajina. Ina achonthang church program wui vang eina shimshong unglaga Ukhrulli ungpizanga. Hiliva atamwui problem jaole. Zimik kashok hi pāksāda matheimana. Kahuidala thuihao, ngayāhuida pihao jihaida. Ukhrulli ungkapi atam tharan, aruiwui zimik mashokranglakha thuimathukhaowa. Khiwuivang khala jiakha, shimshongwui harvā kakhong hina mapipaimana. Zimik thangra kaji atam tharan harvā hi, hishongla chishongla khongserhaida leishilāk eina nganākhui. Chieina thuimathuklaga window wui curtain chi kalailaga, shiri kashongshong chi face sālaga ina yangkalaga zimik shokra kaji atam tangmangda khalei atam lingkarthui. Kha zimik shokra kaji atam tharan hormaman hormanlaga shiri kashongwui chili zimik shokpurda khalei katonga chi ina video khui ina send sāmi, nathum kathei samphangna shitsanga. Chi yanglaga leishilāka. Tangmangting kahai chili kachihān makhalei atam tharan, chithāda zimik kaprollaga, zimik shoklaga, horchamri eina, zimik chi kashok atam tharan ina Ukhrulwui Phungyo Church kala shong chi ina yangshanglaga, zimikna kapshanman, chili leida khaleiya shimbing chi horman hormanlaga, amei amā theingasakda katonga theilaga, Varewui themsak nganaochao eina ngayoyanglaga ringphānai, Vareli ningkashi masot mida seihā sākhui samphanga. Ina lairik pākhayang atam tharan Antarctica wui shong leida khaleiya apambing hi ithumwui zimikwui rotation wui vang eina kachāng 6 tangmanga, kachāng 6 hora da hānga. Chieina ina chibingwui chi teomeikha ina YouTube lila search sāyanga. Ngayāting solar lamp wui, or athumwui light wui kasang chi maningla, tangmangting eina kachāng 6 chithāda khalei katonga chi yanglaga iwui ningli khi machukla jiakha, shiri kashongwui zimik kashok chila phaninglaga, tangmangting kahai atam tharan, ithumwui kakahao kala kachihān chiva zimik shokluira, kahor kaprolluira kajiwui kachihān chi leilaga, 6 months of darkness chi ithum chi face sākashapna. Zimik shokluira kaji maleisi kaja, tangmangting eina okthuida khalei mibing chi ringshinara. Kala athumwui ningli ringkaphā khamathān khikhala maleimara. Ning reikhasut eina, ning katatlāk eina, mirin hiva kahor matheili thāda kupsang haora da machuklaga athum chi ningai mānada leira. Chiwui vang eina, kha kahor shokluira kajiwui kachihān chi leihaoda, shitkasangabingna chiwui kachihān chi alungli mirin ringa. Laa kasā Point of Grace, Bashina khi laa sākhala jiakha, In Christ Alone. Tangmangting kahaiya mirin okathui katonga hi ngayoyanglaga, ya, chingri kahaila maleiluiki jihaida. Family wui dysfunctional family, kaikakda khalei, romratda khalei, khongnaiwui romratda khalei, sakramabing romratda khalei, society wui, nation wui rai sāda khalei katonga yanglaga, ya, chingri kahai maleiluiki jihaida da khamachuk atam tharan, shitkasangabingna Jishu Khristali yangkalaga, In Christ Alone, Khrista mangli kachihān lei kaji hi laa sāi. Ithumna first Advent li candle shārda khalei hi kachihānwui candle na, candle of hope, ya. Chieina khi chihānkhala jiakha, huikhami rārada lei. Ithumli ngatangmi kajiya Messiah rārada lei. Chiwui vang eina a marāranglakha ithum khangarān sāsa da candle hi shārkada khaleina. Ithumwui mirinli chingri kahai makhalei katonga hi huikhami rāpharāda lei. Chieina ithumla ningpam wuklung sāmathāmalaga candle shārkā thāda, ithumwui wuklunglila candle shārkālaga ithum ngaraisa. Tangmangting eina ithum maleipaimana. Ithumla chiwui kachihān chi leisa da ithum candle hi shārkāda khaleina. Christmas marāranglakha Sunday mati hi Advent Sunday sāda ithum mayonvāra. Sunday mathang mathang maron maron aruiwui candle machu ngatei ngateida shārlaga, chiwui kakhalatla leilaga ithum hi mayonki kajina. Hi Prophet's Candle la hoi. Chieina hi khamataiya pava, Jishu Khristana ithumli rāpharāmiki kajiwui kachihān chi alungli ithum ningpam wuklung sāmathālaga, matailāk eina Varivarāwui kharinga tuili hāngmarānmi kahai, phongmarānmi kahai, Isaiah wui lairikli hāngmarānmi kahai katonga chi phaninglaga, shitkasang eina kasoda kachihān leilaga ithum ngaraikhavai. Kala chimang maningla, Varivarāwui naongarā ithumbing vangva huikhami rāpharākhamiwui khangarai chimang maningla, beyond that, awui mirin ringki kajila ngashanvālaga, ana avāwuili latung kahaiya, kala shitkasangabingli rāhokhuiluiki kajiya chila ngaraivālaga, chikathāwui futuristic hope chila leilaga ithum hi mayonda khaleina. Chieina candle aja thāda shārda khalei hina, the lighting of the first candle symbolize the anticipation of the coming Messiah and the hope that he brings to the world. Okathuili da khuirāki kajiya kachihān chi ithum hithāda amahā sāda semda khaleina. Advent hina ithumli ning mathing ngasaka, khiwuivang khala ithumli kachihān leingasaka. Kachihān hiva powerful sālāka. Khiwuivang khala jiakha mikumowui mirin hi kachihān maleisi kaja, ithum hi mirin maokthuingaimara. Ithumli yangkashiya kachungkha ngasungda khalei, struggle kachungkha, lairik tamda khalei hi, ithum atam chāda school fee la mamirarmada, semester fee la mamirarmada, or chiwui chiwui kasak kachungkha lairik la marormada leisālala, ya, hashim harimda hotnakha, thangkhava kathem samphanglaga, mi khangasā samphangra chiwui vang eina, kasak kapai kachungkha leisālala, ithum kachihān chi alungli, avā avānala naongarābingwui katangwui vang eina, aja chot sālala, maishi sālala, leiman zang sālala, inaona mi khangasā atam tharan, ringkaphā khamathān, kuikhangakā samphanglākra da, chikathāwui kachihān chi alungli ithum hi mirin ringda khaleina. Okathuiwui kachihān chiva akatang ngavaiya. Okathui kachihān chiva disappoint kasā ngavaiya. Kha Varivarāli Jishu Khrista, Jishu Khristana khuirāmiki kajiya kachihān chiva chiva ithumli ning makatat ngasakmana. Chiwui vang eina, aja, arui ngathor, shumeikha, ithumna chihānda khalei hi khilākhala kajipa chi ithumna yangngarumsa. Kala chiwui thili, ithum Prohowui phāzā thili ithum khuingarumkhavai sāsa. Ithumna Bible li pākhayang atam tharan, Genesis wui account li, Varivarana awui themsak mathāsek eina semkahai atam tharan, ayat unglāk eina semkahai atam tharan, kala systematic sālāk eina kasem atam tharan, themsakbing chi chingri vāri okthui. Varivarana okathui kasem atam tharan, mathang manao nailāk eina sema, systematic sālāk eina sema. Khiwuivang khala jiakha Varivara hiva systematic God na. Rimeikapta kahor masemranglakha, masi masā tara masemranglakha, mikumo or sāyur vāyur semhaosi kaja, tangmang tinghaida khaksui phai maleimada, kahor maleimada kali vāra, apam apai maphākhuila okthuira. Kha Varivarana day 1 li, day 2 li, day 3 li, kala ana 6 days semkahai atam tharan, kashine thang thāsek eina semkahaiya themsak chi ngayoyanglaga ningyānglāka. Mikumoli semkhui atam tharan, ithumna hāngchinga, katei kasemliva, "It is good," da hānga, "Phāhaira," da hānga. Awui zakyui zakrin kakhamli sangmida, mikumo ithumbingli semkakhui thanghonva, "It is very good." Phālāk haira da hānga. Phālāk haira kaji mi chieina ngasoda, Eden chili ngasolaga ringrumda ringphālāk eina okthuisai. Alungthungli phorda khalei thing chi mashailu, athei chi mashailu, ningmiya, kha mikumona Varivarali khanuk thuikahai atam tharan, chipipali sakmeida khuilaga, Varivarana kakapikna, na shaiakha nala thāhaora jina akazang haida, Eve na chi khuisanglaga shaihaowa, Adamli mishaihaowa, chieina khararchan chi, Varivarana kharā atam tharan, ani mangasunglengthuda ngathumhaowa, Varivarana kali leikhala da rāphāi. Varivarana kali leikhala da phāi, thingthei shaihaira kaji kathei atam tharan, Varivara makathei maningmana, kha anili admit, acknowledge sāngasakngaina. Chieina Varivarava kathara Varivara sāhaokida, Varewui ngalemli mapampaithuda kashamhaowa. Kakasham atam tharan, Varivarana Genesis wui 3:15 chili tuingashida kasai. Khi sākhala jiakha ithum Bible pāmihaona pāhaira. Ina shanaona niwui ngachaili, kala nawui athei eina awui atheiwui ngachaili, yangshi khangarok leingasakra, enmity. Ana nakui naikhaira, kala nana awui apheili mazura, phei mazuli makeira. Hi hi theologian bingna first gospel dala hāngdalei. Khiwuivang khala jiakha Adam eina Eve na thingthei chi shaida, Varivarawui presence li mangarumpaithuda, Varivarava kathara sāhao, aniva ngakai-kashi morei sāhaoda mangarumpaithuda, Varivarawui presence eina anili kashamkahai atam tharan, aniwui asha kaihaowa. Kachihān maleithuwa. Ya, kali vāura, kali okthuiura, kathāda sustain sāura, khangachee khangachā mahāngkhavai maleimana. Chitharan atamli, Varivarana, Varewui leikashi chi kayākha leishikhala jiakha, judgment pass sāhaisālala, Varivarawui redemption wui program chi anili chithei. Shanaowui athei china, nana phei mazuli makeira, kha phara nali, shanaowui athei china nakui naikhaira. Kachihān leingasaka. Chieina Adam eina Eve li chiwui kachihān chi alungli mirin hi ringngasaka. Psalmist na chi yonkhuilaga, Psalm wui 39 wui 7 li khi hāngkhala jiakha, "My hope is in you, Lord." Iwui kachihān chiva Proho Varivara nawuili lei da hānga. Genesis 3:15 li, Jishu Khristana, Varivarana, hithāda pharawui kui chi, Eve nawui naothotna naikhaira, defeat sāra kaji hina, ithum foundation, ithumwui shitkasangwui foundation na. Ithumwui kachihānwui foundation na. Hi maleisāsi kaja humanity hi maokthuipaimara. Chiwui kachihān leihaoda maron maron ithumna Matthew wui 1 wui 18, 25 pāda atam tharan, Varivarana Old Testament li ngashit kahai chi ungshung ngasaka. Old Testament li khi ngashitkhala jiakha, Varivarana mikumona Varivarali lāzāthui kahai atam tharan, Varivarali khorumma, Varivarawui khon shāngasaka, kha mikumona Varivarali matheimana. Signs, symbols eina Varivarana matui. Mikumona khi kahaokhala jiakha, ya, ina khorumda khaleiya Proho Varivara chili azak eina theipaisik kachong, ina khorumda khalei chi hipa hinei da theipaisik kachong chi kakahao leihaoda, ithumna Galatians 4 wui 4 li pākhayang atam tharan, when the fullness of time had come, God sent forth his Son. Atam angrit ungkashung atam tharan, Varivarana awui naomayara Jishu Khristali okathuili chihorai. Matthew li pākhayang atam tharan, kazingrao china Josephli mangshong rāchitheida hānga. Ana naomayara akha pharāra. Nana awui ming Jishu phokra, kaja ana awui mibingli athumwui moreiwui eina huikhuira. Kala kazingrao china hāngluishita, yanglu, mafu kathui shanao akhana naovaida mayarnao akha pharāra, kala awui ming Emmanuel. Varivarana ithumli ngasomida lei. Awui ming Emmanuel phokra da hānga. Hi khayang atam tharan, Genesis 3 wui 15 li Varivarana ngashitsang kahai chi fulfill sāngasaklaga, mikumona chihānda khalei, kahaoda khalei chi Varivarana mangapatlākla, the promise of hope hi mangapatlākla Varivarana hithāda ungshung ngasakda lei. Hina ithumwui kachihānwui, ithumwui shitkasangwui lungharna. Chieina Matthew 16 wui 8 li Jishuna Peterli khi hāngkhala jiakha, Jishu hi khipākhala da hāngkapat atam tharan Jishuna Peterli hānga. Kala lunghar hiwui tungli ina iwui church sākara. Kala kathiwui pangshapna chili mayuirarmara. Chipina Varivarawui naomayara chili mayuirarmara kajina. Chiwuivang eina Paulna 1 Corinth wui 15 wui 55, 58 chili pāluishi atam tharan, hiwui shitkasang hi, kachihān hi masankhuilaga, makaphā chili ana ngasungda khi hāngkhala jiakha, he kathi, nawui khayui kali leikhala? He kathi, nawui khalir kali leikhala? Nawui pangshap kali leikhala da Paulna pingpanglāk eina shākhi kasā chi hiwui vang einana. Ithumwui kaikahai atam tharan, ithumwui chihānkhavai makhalei atam tharan, Varivarana Adam eina Eve na ngakaishikahai atam tharan, shimānhaoranu, thihaoranu, ngakaishida kasāna da nana phākhuida machimana, kha Varivarana hithāda apong ngaranmi. Chiwui vang eina ithumli kachihān hi Romans wui 5:5 li pākhayang atam tharan, okathui kachihān hiva ning katatpai, kha Varivarawui kachihān hiya biblical hope hiva ning makatatpaimana. Romans chapter 5 wui verse 5 li, hope doesn't disappoint us or put us to shame. Varivarali kachihān hiva ithumli makhayak ngasakmana, maningngaimang ngasakmana, ning makatat ngasakmana, kha ava mangapatlākla ithumli ungshung ngasaka. Ithumwui kachihān hi, ithum Christmas Day li Jishu Khristawui ngashitsang kahai, Varivarawui naomayara pharāmira kaji chi fulfill sāra. Kala chimang maningla, Jishu Khristana rāokthuilaga ithumwui vang eina thimlomida kazingram vāhaira, pamvā ngaranhaira, latrāluira. Shitkasangabingwui ithumwui kachihānva khikhala jiakha, thangkhava Jishuli mai eina mai kathei samphangra kaji hi ithumwui shitkasangna. Ithumna hithāda shitsangda khalei hi, Varivarana ithumli khi sāngasakngaikhala jiakha, Varivarawui shitkasang, Varivarawui kachihān chili ithumwui kachihān leingasakngaiya, kala kachihān chi khalei atam tharan, thāda kachihān mang maningla, Varivarali kachihānabingli Varivarana kathāda chihān ngasakngaikhala jiakha Hebrew 10 wui 23, 25 to 25 chili kathāda kapihaida leikhala jiakha, ithumna kachihān chili singtitsa, kaja ngashit khami a chi ningtonglāka, faithful sālāka. Akhana akhali ningaishida kaphā ot sākhami, leikashi chitheikhavai ngachon ngaroksa. Mi kaikhana kasā thāda masāla, ithumva mamalaihaila, kazik ngarumchingsa, khiwuivang khala jiakha awui latrāki kaji zimiksho nganailāk haira. Kachihān khaleiya ithumbingliva Varivarana hithāda kazip ngarumlu. Nathum kachihān khaleiyabing, otsak eina chitheilu. Nathum akha eina akha leishingarokta, kaphā sāmingarokta, hithāda kazip ngarum ngarumlaga, khangazan avānaoli khangkhuimingaroklaga, katom ngaroklaga, nathum hithāda honsālu. Chithākha I kharā atam tharan nathum disappoint masāmara ko kaji hi ithumli Varivarana ningmi. Varivarana ithumli, nathumwui kachihān chi nathumwui eina matangngaila kha share sālu. Nathum akha eina akha motivate sāngaroklaga, katom ngaroklaga, hithāda kachipang mamalaialu. Khiwuivang khala jiakha Advent hiva khangaraina, khangarai mang maningla, ithumwui Vareshiwui khangarai hiva active participation leilaga ngaraiki kajina. Chieina ithumli hāngda khaleipava, nathumna kachihān ili khangarai atam tharan, Varivarāwui kharinga tui chi pālaga, Varivarāwui kharinga tui chili khi ngashitsanghaida lei, shitkasang eina ngasoda chi pāmamānlaga, nathum otsak eina ringchitheida, ringrumda, nathum ot sālu. Khiwuivang khala jiakha John 14 wui 13 li, iva rāpharā khami mang maningla, nathumli rāhokhuikhavai ratlaluira da sanghaida lei. Kala Revelation wui 22:12 li thaklāk eina i rārāsāra da hānghaida lei. Chieina ithumna arui ngathor Prohowui pāzat khuikhavai rānhaida khalei atam tharan, ithum Messiah chili phaningunglaga, ya, ithumli rāpharāmiki kaji awungnao chi rārāda lei. Kala chimang maningla visualize sāvālaga, ava rālaga ithumwui vang rāthimiya. Ava ithumwui vang sokhami ngasāya, ithumwui kahor ngasāya, ithumli kanshokmiya, ithumwui chihānkhavaiya eternity hope chi awuili leingasaka. Chiwuivang eina ithumna Prohowui table hili kharā atam tharan, ithumwui kachihān chi kachina rākhala jiakha, Jishu Khristana ithumli sacrifice sāmikahai chieina kharāna. Chieina ithumna Jishuwui table li kharā atam tharan, Jishu Khristana krush tungli thimalomilaga, "It is finished," da kahāng chi. Chiwui manga eina ithum hithāda kharāna. Communion hina ithumli khi remind sāngasakla, kachihānwui lungli ithumli khi remind sāngasakla jiakha, kachihān hi aman tinglaga nathumli chikatmikahai kho. Nathumna chihānda khalei hi aman zang kho. Aman chiya ithumna Corinth li kapā atam tharan, Jishu Khristana khamui serhaida, hi iwui asāna. Nathumwui vang chikatmikahai asāna. Arma tengkot khuilaga, hi iwui ashina. Nathumwui vang tāmikahai ashina. Aman zang kho. Ithumwui kachihān hili aman zanglaga, Proho Varivarana hithāda ithumli chikatmihaida lei. Hi aman kasak hi phaninglaga ithum Prohowui table li rākhavai sāsa. Ithum kashushu eina khi mashun zanglaga ithum akhon mashokla Varivarali ithumwui khangazan khavāt phaningungda seihā sāsa. Ina seihā sāmilaga Prohowui table hi ithum ngarumkhavai sāsa. Seihā sāsa.